Ini tena nangai punna kana apa-apa balanja. Nampa tena nasareko. Lampami kodong, bring, pas kurang pinania. Ya, nattomo nangngirang, nattomo natena nanggappa. Tapi besok berangkat lagi demi anakku tercinta. Bapak ini. Makanya ajarrang injo anatta injo kelonga, "Ibu, ibu, kaulah." Kata tena mantong nangngasseng akkelong ibu. Kukana barang nasambung to. Kamma tinakki nakkelong kale-kale. Kaulah wanita yang mulia derajatmu tiga tingkat dibanding ayah. Kau mengandung, melahirkan, menyusui, memandikan, menyuapi, saingi amma. Jari bapak iya, bapakta mengandung. Juga ta menyusui, tapi bapak cari uang untuk ibu yang mengandung. Jari teako angga sepelesengi bapak, mana tena natianang, dia sehat lampa pobayang de amma'nu. Iya, jadi ibu dan bapak. Iya kan? Dari kecil ketika kau menangis, mereka tidak pernah tenang. Asal angngarrukko joja intu totoata, jojangi. Makanya punna nia' ana'-ana' lompo na nampa ia seng ampagarruki totoana, maling kundang. Rattunnu ca'di punna ngarrukko jojana intu, sai mami intu sijojai. Maka ngapai deh? Nia' mukana battanna kapang nisapuisi minyak gosok. Tenare na apa si battanna tuli mangngarru'na. Maka ngapai ni amma tena sikalimo gaya tanalle kodong angkalai. Sitanga-tanga kammanne, ianne amma anjo. Setengah jang kammanne naputar linna. Setengah jang ammutara maju mundur giseng. La'busu' injo gayana, nakana tea mantong makkang anne. Narondong senne bapa'nu, deng, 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 bangunki roi. Tau tinroni bapa'nu, ko tau battu misang kodong. Ironrommi nai' bapa'nu. Bangung tommi ngapa itu? Isui deh, kuanjammi nanti makkang. Nakana gassinna parisina, nakana tena jaka apa. Ero' aja apa nipaka-pakamalla. Suluki rong aja paka-pakaresing. Nampa nipaka. Assulu' tommi mae bapa' mana lao-lao kodong. Domi ana' anne mana apa nigaukammi, kamma to mamaki bintang pelling a-acting. Assulu' tommaki assulu' kodong appagarese, pasulu' tommaki appagarese. Tosse garesia nassa'ri pantara. Nyau, nyau. Nakana tommo lalang, "Mio lompo pantara." Bayangkan anne tunnu ca'di kau ji ngarru' na bapa'nu jari mio. Pikkirimi injo. Maka tena nudoraka injo punna lanu anu, nusekke-sekkeki. Bayangkan gara-gara kau ngarru' amma'nu, pakkanai bapa'nu mio lompo. Nampa lompo nai' nusekke-sekkeki, kau tau tena mantonganni maling kundang nasana. Jangan kau kasar sama orang tua. Karottunnu ca'di intu dende. Punna nia' susanu, susangangangi tau toanu ancinikko jojai. Apalagi la'lappasaki taua anu didimo ni matanna bapa'nu, anakke mae nakupanggappang pammalli bajunna. Antama minne nipa'lappassang. Iya, coba bayang. Itulah seorang orang tua. Maka jangan pernah kalian lupakan keduanya. Imma yablughanna indal kibara ahadahuma fala taqul apa? Wa kilahuma fala taqul lahuma uff. Fala tanharhuma wa qul lahuma qaulan karima. Coba. Punna nurapikangi rua tau toanu motoa, nanuparakaimo anne ruaya tunganakkannu yareka tau toanu, parakai siagang baji' nutea lalo angkanangi kana-kana sekkeka ah, eh, ceh, anne. Parakai laloi baji' siagang apa, parakai laloi ia rua siagang baji', nanukana lalo kana-kana mabajika ri ia rua. Ini perintah Allah dalam Al-Quran, lu'muki batenu kana, itulah orang tua. Makanya jamaah sekalian, al-awal dari penyampaian saya malam ini, ingat orang tuamu, jangan durhaka sama keduanya, apalagi di bulan suci Ramadan kalian puasa tapi durhaka, puasamu tertolak. Oh jamaah, makanya Dennassa inni siapa ana'na di Dennassa? Oh, iya. Ih, taua Dennassa. Tena tau ri ahera' iya nanikuna'nangi, kana ngapai benennu? Ngapai ana'nu Dennassa tena taua. Iyo, katte intu niaka benenta iya, bajiki bateta iya, Bos. Anne Dennassa anne, se're tong kalebihang anne, ka tena tanggung jawab ri ahera' iya, kana ngapai benenna sih. Ikatte tu niaka benenta, parakai bajiki katutui. Ngapami ruaya benenna, bajiki batena. Anjo lagi se're punna sala-salangku nu lari naraka dipacengke. Apalagi punna rua, nganu mako. Kamana pa ngappa punna baji', ya tena masalah. Massukku manna tong se're ka kodallang ko tena pantarangan. Jadi saya itu bilang, kalau laki-laki mampu dua, tiga, empat, dan dia mampu adil, bajiki, saya jempol. Taua tallu benenna kamangi, kau se'reji naricu. Angkamma injo. Tekamma guru. Memang begitu. Nakke gassing kana, mana pa tallu taua kamangi, alhamdulillah. Daripada se'reji kau naricu allo bangngi. Jadi intinya kan tanggung jawab saja. Anne Dennassa kan tidak ada. Mana ada pertanyaan di hari kemudian, "Ngapai benennu sambayangji? Ngapai benennu Dennassa bongonji?" Tidak ditanya. Toh. "Ngapai punna gappako doe' nulleji benennu Dennassa?" Tena nana nalleang ka tena benenna. Kau ngaseng tu mange benennu, nikuta'nang kan, tena nusare doe'. Na benennu jadi sa'bu baji'. Maraeng nusa'bu ngene mo. Tojeng. "Wa 'alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf." Memang tugas atta katte bura'nea punna nia'mo bainenta, apalagi nia' anatta, a'boyaki dalle' untu' bainenta siagang anatta, nampa kisareang siagang baji'. Jari punna anggappaki doe' bainenta alleang, teako sambarang baine alleang. Anne nipauangko. Senjangangi lampa maraeng nantama ri bainennu. Jai kammaya kammanjo mange. Iya. Le, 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 mohon maaf. Tanggung jawab. Dennassa tidak ada tanggung jawab dari kemudian. Tena nikuta'nangi di ahera' iya dennassa ngapai benennu. Ya kan? Tapi katte sembenianne le'ba' tomaki untu' pala' pammopporo' ri bura'neta. Rumallang inni kau 10 allomi ri sumpaengi. Ah, ui. Ya, masa. Hah? Le'ba' pala' pammopporo'. Kalapakkang tongi inni puasata. Ini juga didoakan malaikat Jibril, jangan terima puasanya istri yang durhaka sama suaminya. Darana puasaya punna tena paki pala' pammopporo' ri daenta, nakana, ka tenaji nile'ba' dosa. Ri bura'nenta, iaji dosa. Ita ja. Tiada pendiwita. Nakana nakke tena le'ba' kuapa-apai. Tena apa-apai, kasekkekko. Nakana anjo dosako ri bura'nenu nuallepi nutempa ka'ra. Kamana antu kuta'nang jako ri HP-a, "Halo! Kemae holo? Tala mate-matena, ho? Kukonciko anne." Anu doraka mako anjo Sitti. Nakana ja kapang nuallepi nutinju daennu doraka. Ah, talipongi na, de, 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 ta'angkangki injo bura'nenna nampa. Nampa lalo speaker pajina aganna. Jari nakana tommo aganna, "Inai anjo?" Nakana tommo, "Ma'lampir." Jari punna napakkanaimo ma'lampir bura'nennu, maka lamuntulukko salama'. Ka tena antu nantama ri suruga ma'lampir naraka. Kan injo ma'lampir bajinganna bainea. Terus injo tau ma'lampir. Kalana kakkala'na paballi-balli. Apalagi tanja'na ma'lampir, pabiri-biri memang tongi. Jari punna nanganumo bura'nennu, "Ma'lampir, anganumo." Tammuntunumo salama'. Ya, jadi, ai, nakana tena jadi biasa kuapai, kan ngai moro-moro jadi-jadia. Manna nganre naung nusakku-sakku, nupakamma. Moro-moro na, anu, nai, inrang ma'lente ri bae. Ya, nganre rong anu, tau rong bicara inrangi. Passangsara le'ba' nganre nampa nupau inrannu. Baine kamma. Jo, oi. Ada di mana? Masuk Ramadan, pegang tangannya. Pappurang deh. Tama rumah muka. Pasti nangatu si pammopporang tau andi. Kamu gappa nukana pammopporang adenna panana, "Tidak ada maaf bagimu." Gappa mo ballo, berarti sarriki tu doraka sarriki. Ingka pura nakana, "Tidak ada maaf bagimu," kana tongki, "Tidak ada makan sahur untukmu." Takkalemi satu sama, ngapa nia' bura'ne nama battala pammopporang, mana benennu tonja. Nukulle mantongin pantama ri naraka kau benennu, nutea pammopporang, intu kamma dibu. Iya, tena lagi nappala' pammopporo' punna bura'ne bajikki. Katte mantong, "Ya Allah, ya Rabb, tena dosana benengku, kau pammopporang." Punna bura'ne bajikki. Ka punna baine baji' tong napalumbai antu sebelumna nipammopporang, apalagi pammopporang, dai. Itu saling menghargai saja. Tapi dia pun tidak minta maaf, Pak. Maafkan kasiang. Ramadan anne kau, iya paling sessa kodong. Jari punna tenaki pammopporangi, ngapami? Iya paling sessa antu, ciniki punna rumallang, karuang antu tette' 5, katte santai, iya sibu'mi. Sessana. Iya kan? Iya paling sessa, kau paling calle sinampe le'baka napare, laddassai ro memang naung kada kiama'mi nibangngia. Iya, mari. Nucalle-calle pe pa'bungana. Iya, kadang-kadang tu pura apa tadi calle pura saya iya ada napare. Nala'ju tau ki 30 allo. Iya, punna es buah, es buah mae. Punna le'ba' seng golla kassi, golla eja seng kammanjo. Ammoko tena seng sare golla, susuna pakkantala. Jari minra-minra kasia'na to. Sibu'na antu kodong. Nakaruai. Dan niari temi nipau iya. Katte tinro moro ijaki iya nia'mi paronronna. Kan tu paronrong punna tette 1:30 ka iya antu nironrong. Punna nakana palla, palla, palla. Inai nironrong anjo inai? Ibu. Nisuro ambangung nia' pallu. Kau bura'ne temo pamui. Lameko ngapa? Ambangung mako nai' kau, pallu, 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 pallu. Bangung mako nai', na tena anjari pallu seng. Tojeng, nu rajing ambangung nai' tette' 2, tanjari pallu. Jari, temo bangung iro nai', nia'pi injo kanaya sahur, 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 bangung mako. Kau tattala mintu anu. 1:30 bangung tongi nai' tanjala, memang ngapa? Nah, maeng ganggu papallu. Jadi bainea misseng kodong. Katte tinro moro iya bangung, sessai, sessai. Makanya kamaseangi, punna paeng nakaluppai pammopporoka, pammopporammi, nampa kidakwai to, sayang, seharusnya tu punna antama rumallang. Kapala pammopporang tongko, kutayangko sebenarnya kati ini kali umur pammopporang, sayang, demi cintaku padamu. Nah, tahun depan panjang usia, panjang umur, saya minta maafku sebelum Ramadan masuk. Pasti nakana, "Oke, oke." Iya, kammanya. Tengkana siri-sirikku deh, tas, entah lagi limanna kana pammopporang. Ih, nabura'nennu tu. Oh, biasaji nata'gala limanna ngapa nagili siri-siri. Iya, cuma karena tena nu biasa. Biasakan, budayakan. Apa salahnya seorang perempuan raih tangannya suamimu? Minta maaf. Maafkan aku, kakandaku. 1 tahun kita telah lewati lagi tak terasa. Besok mau masuk Ramadan. Sekiranya dosaku 11 bulan ini ada, ampuni dan maafkan aku. Suamimu langsung memeluk, "Kaulah istri terbaik sedunia." Ngapa? Nakapa? Kammanjo basse. Kan nu besu' jadi mantu, diri moto lappasa. Karena kayak itu pammalli bayuai. Pammalli lagi. Tittereji besu' 5 punna ero' mame balanja. Tale'baka toi besu' 5 kana pammopporanga. Ibu, oh, Ibu. Teaki larro-larroi punna tena kulleki nasare pammalli parengang bangki-bangki. Teaki ka tau puasa kodong. Jari tena nakkulle jai dudu nagappa rong doe'. Nukulle injo angkana anggappai doe' angka lamapanraki puasana. Te pauammi, Daeng. Tidak apa-apa tahun ini tena dibangke-bangke assala tena napanra puasata. Gassingka gara-gara pammalli bangke-bangke kiboya, nalanynya' puasata. Tea maki joja, Daeng, punna bangke-bangkeja. Punna paeng tena takammana, na tena kipare, jo rasami tau ba'leang bangke-bangke'na, mae paki assiara. Kammanjo, jari Daeng nu amai tena le'ba' anggappa bebangia. Tau moro-moroi, jo ba'leang taua, bangke-bangke'mi. Anu tu kau tu mana pambali baya tania apa? Iya, anu tanjana beratna nucini' injo kodong. Sai mami pi'lasa' appuasa nampa nuallo penno. Tepo kammai kodong. Anu sanna' jero'nu nasaring ka paccero. Paccilurang. Anjo temo kana-kanaya appa'mi paeng ana'nu lompo ngaseng. Iya kunjo balliang kantu. Nampa nuatur punna motere' lappasa' kana kau lampanrekko. Oh, bingung. Apa jinne sulapa? Nia' ngaseng ri kantonna ngapa? Simingguji lampa siara Rossi Palesia. Tena tau nu beser. Tena moro-moro. Oi, baju jamai tena naballengki ruang ni taunga. Apa paeng katena ko? Iya tau maju bajungku injo mae laloa kualle nampa sassa kusittirika kuminya'-minyaki. Kateai manting baju ga'ga anne naki mae lappasa. Mana ga'ga bajunnu punna sitambungang kallanu. Sikali ja apa-apa nu e'moro. Bajunnu ji berung katanja'na taunna iya ji seng. Kita ini mau lebaran bukan cuma bajunya yang baru, bukan cuma talakkona yang baru, tapi kita memang kembali baru. Yang dulu banyak dosa sekarang menjadi suci dan bersih. Ini nikana lahir menjadi baru lagi. Ingka punna bajunnu ji beru, talakkonu beru, ingka ikau, ikau ji senre sitaunga, sanna kajina kallana. Tena sikali harapang. Iya toh, ini coba. Jamaah yang saya dirahmati dan dimuliakan Allah, maka beruntung kita dapatkan bulan suci Ramadan, yang kita inilah orang yang diterima doata. Bayangkan dari bulan Rajab, berdoa maki, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna fi Ramadan." Nampai bulan Rajab nakidoa, "Alleanga barakka'na bulan Rajab ka Karaeng, alleanga barakka'na bulan Sa'banga, la'buanga umurukku sibuntulu' rumallanga." Dan doata pun diijabah, sibuntulu' maki rumallanga. Maka kaupakkang anne'e, punna kirapikang kamma rumallanga, karena punna bokong lamate janne'e, iaminne bulanga paling jai bokong akkulle nipasadia. Makanya seandainya nia' tau lappasaki rumallanga, nalappasa' tong nyawana assulu', jangan lagi kau ragu di mana posisinya. Assala' puasaja, surga menantinya. Sibulang puasa nampa mate, surga. Katea bagi sibulang. Na'bita najanjiki, "Man khatama lahu bisiyam yaum dakhalal jannah." Naiannamo tau ambangungi nai' ri gau' danniaria, akka'do' danniari, sanggenna narapi'mi attunna tingkoko janganga ri radioa. Tanda imsak, mulaimi annahang, natahammi tangnginunga, natahammi tangnganrea, natahang tommi tangnganu-nganua. Tahang rong. Pokokna tahangi. Sanggenna mangngaribi, narapi'mi wattunna nitunrung ganranga ri radioa, duk, duk, duk. Tanda buka puasa. Namanya tau buka kodong, gassing tongi ngila'-ngila'. A'beso'mi dona' sipiring, nakaluppai rong nginunga. Nampa nakokko' lantang donaka. Nallu'na tassambanna. Nikana tommo nakallongi do. Ia tommi saba' nakodi pakkasia'na, nasawala' nabu'bu' pa'mai'na. Takkalammari poeng matei kodong ri wattunna buka. Kemae tampa'na Ustaz, dakhalal jannah. Rilalangi ri suruga, nikallonnaji ri do. Tapi tengkane, kangngila-ngila dudu, tena persoalan ngila-ngila, taka'dere'na mantongi, iya sarenna mate nakallongi dona. Kajaina tong nganre dona, iya tonja nakallong. Tapi teako nakallonna pikkiri injo kana mate ri wattunna, berarti tau heba', kapuasa siallo, mate ri wattunna buka, masuk kategori orang selesaikan puasa satu hari dakhalal jannah. Empoanna suruga. Jari ngapami kade apparattekki ri sumpaeng, Pak? Kasampulomi. Barererere, kade nualle tonna lu puteri dona sumpaeng. 10 allo minne, Bos. Iya, katena ngapa punna muko bagi ro apparatte. Apparatte bagi muko, anjo lagi siallo na suruga. Apalagi muko 10 mi se're allonna. Anu mi, allo mi naung. Dona. Mannassa ikatte minne tau upa anrapikang rumallang, kapokong-pokong lamate jinne sebenarna nikasusange. Inna nia' tau susa ri anu nakaparalluang ri lino, ka tau sala susa. Untuk apa nususa? Antu kaparalluang lino, jaga mana siapa nugappa nuboko? Ingkanne bokonnu susah, susah sai, ingka nante tong kammanne nakukkulle gappa bokong najai. Na iaminne rumallang akkulle nipakajai bokonga. Jari punna nia' tau nakana eroka suruga, Ustaz, sannammo naung, ka rumallang minne kau mami tea antama. Iya kan? Nakke mallakku ri naraka, sannammo ka rumallang minne ka nitongko'mi naraka. Naingkana Ustaz, ina bia, qad ja'akum Ramadan, syahrul mubarak, futihat abwabul jannah, wa tughlaqu abwabul jahim, wa tughallu syayatin, wa lailan khairum min alfi syahr. Battumi rumallang ri kau ngaseng ke'nang, bulan nibarakkakki, nisungke luara'mi timunganna suruga, nanitongko' rapa'mo timunganna naraka, nisikko' jarre'mi setang pakaballis-balliska. Iya. Nasipattanji intu bangnginna ilalang ri rumallang nia' ta'bilang bajikangangi nasisa'bua bulang. Maka punna rumallammo poeng, nania' inja tau pakaballis-ballis. Tena tong kussing ingkana setang apa poeng anggodai. Ka setang biasaya anggodaki nakipakaballis-ballis, nisikko'mi. Berarti punna nia' tau pakaballis-ballis, punna rumallang, tau nipattolo-tolo, ri setang nisikko'. Apa poeng godako? Pakaballis-ballis kamma. Na setang anggodayako, nirantemi, nirampa'mi. Sanna' dudu kau lampeonu, setang nirampa' ambetako. Iya, tena mae sambayang. Ngapako? Setang apa poeng angrampakko? Nanjo biasa anrampakko, nirampa'mi. Coba, punna nia' tau rumallammi poeng tena niero' sambayang, ka setang nirampa' ambeta. Nasala dulu lampeono kapang setang nirampa'mo ambeta. Nakke kukana tong balingku mana lompo tinggi punna nirampa' jamo te uremoi. Nikana gassing jaguru' mettisung kuewe tinju sala nisikko'. Tau punna kujaguru' na tena namampa kutinrangang. Ingka punna lappasa' ia lari, ia tolo. Kamma tau amminne sebelumna nilappassang setang, bajiki minne kesempatan minne remo memammi. Remanne setang apa? Punna parallu pareke-rekeni ri rumallanga. Jari lappasi rumah, barani ngewa. Ka nuremo inne, ingka punna rumallamo pena naremo ijako, iya nalappasa rumallanga nacakko mamako. Jari tenamo nakodoko punna pantarang rumallang, takkala nacakkoko, punna tena nallubutereko baji. Apa paeng karettona lagi rumallang na nabetako. Iya kan? Oh, jamaah. Jari teaki angkana lakuttu ko baji punna rumallang. Apa pole langgangguki? Nah, nisungkemi timunganna suruga. Jari punna teako antama, tau ngapa arenna? Tau tolo katte nyongkana. Jari punna tenaki antama ri suruga nakinrapiki jari rumallang berarti ya tau ngapa, nak? Lompo aja nakalangngere ngaseng mae nene'nu apa bapa'nu? Mana? Iya, toh. Kan ini ada tassungkemi nuti antama pasti tau tolong. Kamma tonji punna anrapikangi poeng rumallang nantama inja ri naraka berarti tau. Iya, kan utattungko, ngapa nuntama kauling? Ngapa nulappasa antama? Na nakana, na jadi tongkomi naraka, ngapa nulappasa antama kau? Susah tau kita lappasa, Ustaz. Ka punna tangnga lolo mena ulipa. Oh, tette 10 liara'mi matanna. Sanging matoanna najanja. Marai pikiranna mintu. Tarawi tette 10 na matanna. Pak, kunci motor taruh dulu. Memang, nia' rukka mange sampe dua. Lampe foto setengah badan. Sitanga janji lampana karo-karoi. Injo. Iya mene uli'ba tangallo luang ri naraka. Anu tattongko mena uli'ba. Ih, kana uli'ba mintu punna mamo ri Mas. "Mas, adakah?" Nakana tu Mas, "Adalah." Nakana, "Bikinkan satu, Mas." Nangkami nipakkei punna kamma. Ka niparekang. Tenapa nauli'ba tenapa, nampa pinakangkang. Kanapa tau niparekang? Jari punna nakecakkimo, naparoro-roro mintu pangkekena. Iya kan, naparoro-roro mi pangkekena. Punna gappamo nacoba, anu nauli'ba'mo. Iya nasi'ru' lantang ri lalang monne, nabalukangi Mas. Iya lalang tommi ri naraka battu angkana. Berarti kau masuk dengan sengaja, anu tattongko mae nuli'ba. Nakana iya minjo poeng, ngapa ngana jai pabalu kanre tassungke punna allo, aja kau tau nilarang. Baluji kanre, ya kau jilingu mengan. Tena tau nakkulle nilarang a'balu kanre taua, ka tenaja nakabusu tau siratanga puasa. Ri ballasa' minjo tau tenaya nacoco' appuasa, nampa ero' ammalli kanre kodong gara-gara kau. Passala' mae balu. Poang mami, Mas, kalau jualki makanan di Ramadan, pasangki tiga pengumuman. Pengumuman, pengumuman yang bisa singgah. Satu, orang safir. Berarti orang perjalanan. Dua, orang sakit. Ketiga, orang kafir. Jari tallu. Tallu ji kulle sengka. Jari punna nia' tau sengka nabaca ro. Musafir. Eh, tena taba' kanre di ballakku. Sampai balla' jadi mas. Orang sakit. Eh, tena ri garringku. Orang kafir. Oh iya, ini gampang. Antama mako kafir. Antama mako, kan ini menjadi sarang salah se'renna, injo kapang terakhir ka. Jari injo mas, tena kulle nilarang kalu kanre, suro mami pare pengumuman. Karena talluji cocok antama. Safir, sakit, kafir. Iya tau mambilang gara-gara nataba sara ri kalenna. Tapi punna tena tu motere'. Nah, tena cocok antama, tena sara. Ya, masuklah dia, foto setengah badan. Pamotere' semada leganna maka matoanna pi'ru-pi'ru. Nakana tongko do, mintongko. Tena sikali kallana. Tau ero' motere' mintunna tu foto setengah badan. Pangkenna mami rawa di sini jogi. Iya, mintu nakana tu Allah Ta'ala, "Muhammad, pauangi atangku, saumul li, antu puasana atangku untu' inakke mantongang tu, ka punna teai nakke napangngaliki, kulle intu tena napuasa na tena nakaissengang." Iyo, ingka karena inakke intu napuasa intu tau, coba ka teai nakke intu, inai kana napangngaliki, inai. Ka punna tu maraenga nipangngaliki, nalapinawangko terus. Eh, anu kulle jadi pattolo-tolo punna tau aja. Mae nate mako mae foto setengah badan, runganna mako inung mopang-mopang tanaman, tidak mungkin mako natoa, ngana apa pada runganna ko iya. Iya, jamo mopang-mopang lai tette 10 ngena lohoro, le'ba' pi lohoro nampa sulu' ko melo losong-losong. Pasti nakana puasa inni padahal tu berko sulu' pattu mopang-mopang runganna ko iya, kanu pantamaki ko jala binnu ri danniaria. Iya, kadang-kadang tai karena Allah Ta'ala, Pak. Tena tau puasa, nai kana nipangngaliki. Kadena napinawang teruski. Maka itulah puasa sampai diakui Allah, puasamu itu untukku, ana yajzi bihi. Maka sallang gajinu untu' tena kupassuroangi nakke mantu langsung ngalleangko. Kan tu puasanu tena mantu perantara kau ni nakke. Tu maraeng nupacciniki nupuasai nakke mantu. Coba. Oh, jamaah. Makanya punna tassungkemo timunganna suruga, katte mami tiantama. Di, tama, iya, nisuro puasa, Bos. Ih, inne jai tau pare alasang punna rumallang tena puasa. Ada yang lucu, Pak. Kaluru na pare alasang. Kaluru. Nakana Ustaz, kan yang nganre ja nangnginung, kutahang. Kangapa natenaki puasa? Nakana kamana kaluru nilarang. Kona nilarang, iya, kammanraki puasa. Nakana, "Ai, iaminjo, ka akkulle injo kaluru ka tena nilarang." Kona kulleji tena nilarang, ka teko allugi umbunna. Nakana, "Jangan teko bateku ngisu, kan isu mi naik kamma, nampuru puasa sulu." Kamma di batenu, talalu kunia passantang kana limbang naung karo-karo, nakana kasissa gitu kau, nakamma injo mari, bro. Alloji nanilarang ko allo. Bangngi, kaluru mako. Motere' ko tarawih tu manjeng antama sanggenna danniari kaluru. Mana tallupa la'busu. Assala' teko kan allo nupare alasang, tattulu na tu matappa kaluru ji na tena nuero puasa. Tapi memang langkara ji nicini' tau nganre tena napuasa, Pak. Rata-rata tu tena puasa nakkabateang karena kaluru ji mae ri biring agama. Iya kan? Maka tau ngapa? Erokangnga ja siampi nakke tau nganrea punna puasa, dibanding siampi tu kaluru. Karena iya ji parumbu gatti ngisu tongi. A'lu tongi lah. Iya, tassako njo mae parumbu ero' ri taua punna tena puasa. Kono nakke kaluru tonja, pangkabangngi. Nakana-kana tena mantu kulle kutahang kana tiako. Apa nakkulle tena nakkulle nutahang, na tainnu lagi nakkulle nutahang. Kanda toka. Kadang-kadang kamma rotta ta'jambang tenana nakkulle nitahang, jai tau ntai kalena rioloang. Nakkaluru ja tahang sai mi ru, kau ji teang tu balle-balle mo natakkulle natahang. Tiako. Angka punna bangngi topa se. Bisa. Nakana ta'kurang roko siallo, kana kabangngi pi mana limang roko. Nakana, "Eka kodi kasiang." Nakana, "Ngapa nakkulle buka mo anu, dengka antama. Daun roko ka?" Mae ruang roko', isu' ngaseng ruang roko' langsung. Nakana, "Bawaku." Kana, "Poca', poca'ki naung anjo ruang roko' siagang cendolo." Nampa nusi'ru' nai' siagang sumpa'na, bang pari'na mange. Apa takkana kamma kaluru' jakau nu kamma puasa. Tahan tosai, bangngi pi seng. Poca'. Jangan, jangan terlalu kecil alasanmu, hanya rokok kau tidak mau puasa. Kau tidak tahu ini puasa luar biasa loh. Tapi patu kan ini puasa punna kulle nigaukang, jamaah. Papparangi lalo. Kenapa bisa allo ri puasa le'ba' jaina manai status? Lobe' ma. Apa mo gau'ki? HP lobe'. Ero' tongi nikomentari kana casmi. Tidak mungkin aku kana casmi anu, punna HP na lobe' nicas baji pakkasia'na. Mingka punna tau puasa lobe' na nicas panraki puasana. Ero' tongi nikana casmi. Nu lobe' kamma. Katte lobe' tojaki katte nikana-kana. Iya. Tallung allo puasaya nia' musim nai'. Pajigangngangko kubuno. Ih, massu'na. Katte mako laporika taung-taung mantojako muno kau puasa. Maka nupauangki poeng kana nubunoi. Angngapami kare? Nakana kamma bajikangngangko kubuno. Malla'na dibuno ri puasa. Salloku mo nakke puasa, katte tena kulle ballangngere' tau dibuno ri puasa. Mingka tau muno puasa iya sanna' montong jai, ka rata-rata naccekang tette 12. Iya, kodong antu puasaya punna tau mangngila'-ngila', pa tette 12 niaccekang. Tau tena tonna u'rangi lamate, jipapparrangi sai kallo piseng. Bangngi ca'ma mako mange, intu ka baji'na Karaenga, kade nakane allo bangngi puasa iya manna tingngewaja. Iya to, allopi. Tahang sai rodong. Kampanne kahebakkana puasaya katai patoka. Al jannatu mustaqun li arba'i, kata Nabi. Nia' antu tau nikanakkuki ri suruga. Suruga nakku. Kereang anjo sala se'renna ustaz kana-kana anne Nabia, appa' tau nakanakkuki suruga. Sala se'renna saumu Ramadan. Tau puasaya punna rumang suruga mantong nakku. Jari punna kikana, "Erokku antama suruga," gampang ji, puasa mako punna rumallang, temang toi kau ero' antama suruga mantong, poro amboyako. Suruga mantong jalla, suruga mantong nakku, suruga merindukanmu. Jari punna ikau pongoro' ero' suruga, pongoro' ero' todong, lama-lamako sibuntulu' ka tau sipongoriko. Nia' tong tau sipongori tena nasibuntulu'. Ka ia pongoro' ero' balinna pongoro' tea, sipongori tonji. Anne, ikatte pongoro' ero' ri suruga, suruga pongoro' tong ri katte ero', jari ngapai maka tena nakilomo-lomo sigappa ri ahera' to? Anne kan ampami massing ikatte kan, "Erokku suruga, erokku suruga," suruga ero'ji ri katte. Ini jadi pertanyaan. Mingka punna ero' tojengki nakanakkuki suruga. Puasa. Jari te bata-batai punna mate ja passai mae muko na mate, mibar tau na mate, tena masalah. Yang penting pa'matu-matu minne wattu kirapikang, puasaki. Insya Allah punna bokong la mate ja, temaki bata-batai. Rinnimi nipasadia bokonna anne suruga sinjai-jaina. 10.30 melewat jamaah. Iyo, lanjut memang tong kau iya, lanjut mempo, lanjut motere. Karena kalau tidak lanjut ballas ka. Oh, jamaah. Makanya insya Allah, tenamo nikasiaki inne insya Allah, punna tena nawa-nawai. 20 allo mami. Punna tena ja nunawa-nawa, ka punna sai nunawa-nawai naung kana pirang allo pinjo nganu salloi, salloi. Ka punna jalanimi mae muko narapiki sipuasa, puasa, karueng buka, buka, allo puasa, karueng buka, landa intu buka takabbere'mi taua. Narapi kale-kaleji, injo allo-allo kuta'nang, kamma tumpung kana puasa. Pirang allo mae puasa, ka tau tena kutena puasa, na kenapa kuta'nang? Tanyana, iya poeng tena puasa, itu sana bener kuta'nang. Engka nia' nakuta'nang tau balli dewang kapang. Pirang allo, Pak? Tallu allo mami. Nanti nih kasih Bapak. Nah, kau kira kasih itu puasa nu. Kau wali campur ngampe. Ini kan nanti sambarang kuta'nang. Karena tenu kasih kau tenu puasa nu, kan tena reke-reke make. Intinya apa jamaah? Tena nawa-nawa dulu. Takabbere' itu tau punna la'busu'mo. Iya, atau punna allo, tena seng jangjang. Itu begitu ganrang punna wattunna mo. Lampa pi 5 meni' wattunnu to, anu seng attua. Ya, apa tasallo pakkasia'nu anu. Takkalanjoi mako tinro rampi'na janga. Seng janga anu tua. Jai na jamai jama-jamang kasibukkang maraeng ngaji-ngaji ko mae ngapa kau. Iya toh? Artinya nukasiaki wattu a'jappa, sanging jongko na tassinampe attoako, oh, kare nampa tette 1. 5 mani' intu metto, kare nampa tette 1, le'ba' 5 mani', tantumi ka 5 mani' nia' mako sih. Jadi, sallona kau puasai nukasia' tassiallo, katte gassing kami, bukan sing tau, alhamdulillah. Tuh, jadi jangan terlalu banyak dipikir. Yang terakhir, enam yang harus kita hindari supaya puasa kita ini tidak batal. Pertama, jangan sengaja kasih masuk apapun dalam mulut nampa nia'lu. Urangi. Jadi sengaja pantama ri bawah nampa nia'lu. Jadi punna nipantama patina nia'lu, tena ngapa-ngapa. Ammang ero. Punna tanggongko ngammang jalangkote mulai beribas ngana kerua. Punna tanggong tonyako, karena limbang pinaung nampa batal. Jari injo baji'na Karaenga ka anrinni jinggenna puasaya. Ka anrinni jinggenna puasaya, ne, ai jai tau batal puasana, ka pasti ngallei jenis sambayang nibonei bawaya. Ingka manna nibonei bawaya sala anrinni janggenna. Tidak batal. Makanya syarat batalnya puasa ketika limbang karru-karru injo nipantamanga ri bawaya. Ingka ri pasarappa nipantang, punna lalang memang ri bawata tidak masuk kategori. Intu nikana sengaja kasih masuk sesuatu di mulut nampa nia'lu. Berarti punna lalang memang ri bawah, tena masalah. Jari punna nia' tau mallaki na'lu inoro'na, to tena tu nammahang. Ah, gitu. Toppi'ru-pi'rui. Iya. Nakana nenekku, "Ustaz, batalai punna tena kuppi'ru antu nene'nu, na tonna manambaya." Iya. Jari punna nia' nene' kamma nasessa cucunna. Ka pasti cucu pilangngeri tau nene'na, tuli mappi'ru-pi'runa punna rumallanga, nasessa koi, iya. Nah, yang suruh pi'ru-pi'ru. Nakana, "Tena pi nitarima, tena nipi'ru, karena tena ngangang nitarima puasanu punna pi'ru, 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 napa'desa nupi'rui." Tuh. Ngapa nupi'ru kamma? Kan tette busu tu nurut taccinta. Apa ni naon? Tapi iloro antu kau, nakana kaleta kamma janji ri HP-a, Pak Ustaz. Siapa yang menelan ludah, batal puasana. Wah, tantumi punna pi'ru nua'lu. Kata antu pi'ru punna lalang ninja, air liur, je'ne' iloro. Iya, punna jari pi'ru punna lappasa' assulu' ri moncennu. Jari batal lagi punna le'ba'ko pi'ru nampa nallu pe motere' nupantama. Pi'runu tong lagi na tena nanjari puasana, apalagi pi'runa pole tau nualle. Namanang macoko perhatikan tongi apa anjo nakana air liur atau ludah? Ludah ya ludah, air liur ya air liur. Anne lalang inja je'ne' iloro arenna, sulu'pi nampa nikana pi'ru. Jari antu je'ne' iloro punna lette'mo mae ri tampa' jari pi'rumi arenna. Letteki mae ri temboka pi'ru tonji, letteki mae ri buttai pi'ru tonji, jari pi'ru, ingka sulu'pi. Jari tena nilarang tu nga'luki iloro'nu. Kadang nga'lu iloro taua tena jari puasana, tena tau jari puasana sejak riolo, Pak. Karena sambayang lohoroki, masa lappi'ru turuski. Mana Nabia tana tanggung punna gappa lohoro nampa tena nappi'ru-pi'ru. Lohoro patanraga, asara patanraga, turuski nuammang. Iya, tena tonna kulle nua'lu. Iya to, lappi'ru, kenana nupi'rui. Iya to, pi'ru mako dallekang, anjo dallekanna nia' tau, pasti napi'ru tongi dallekanna. Lappi'ru mako ri samping pi'rui, nampa tojai tommo nammang. Kau tena takkana pora sakko. Jadi anu teai tu nu aturan teai. Gassing nia' pare-pare aturan kana pi'ru-pi'ru pinanjari tena, tena anu naung. Penasaran ko bambang poi panassaro na peluang. Tena batal, Pak. Pak basa-basa ilo. Iya, nenne. Inilah nakana nene' je'ne' timbusu' tattappu'nu te koi wai. Mana nupela' nia' misi. Maklum naung. Jadi, se're tong antu anugerah battu ri Karaeng, kane nikana iloro. Pa'basa-basanu tonro wattunnu puasa, ka je'ne' pantara' je'ne' tau na takkulle. Iya kan itu. Nah, makanya yang penting batasna teai nu nipantama nampa nia'lu. Bahkan nipantama lagi sengaja nampa tena nia'luki, tenaja nabatal. Maka ada tiga syarat air liur bisa ditelan. Pertama, itu air liurmu sendiri. Teai je'ne' iloro'na taua. Yang kedua, yang kedua, air liurmu ini belum meninggalkan rongga mulut. Tenapa nanabokoi bawanu. Yang ketiga, air liurmu ini belum bercampur dengan sesuatu. Jari mana je'ne' iloro' kacampur golla-golla, teako a'lurina. Tojemmi iloro'nu tonji, kanya golla-golla nakacampur. Anjo jari punna tenaja, a'lumi naung, Pak. Itu aturan dan itulah yang sah menurut syariat. Bilang minjo, Dek, Bang, mulai pokoknya mau piru-piru dulu, sessako. Iya, Bu, kenapa bawaan piru-piru? Deh. Iya, tetap piru-piru. Allo to, allo. Ibu, ibu, kulle jintu nites punna palluki, sala tena nicobai. Iya, gassing ragaselaki. Ngapa mintu kasa'na naung anua nia' gassing macale bapa'na? Iteski. Engka teako cobai. Apa bedanya tes dengan coba? Ya tes, ya tes, coba ya coba. Gimana prakteknya, Pak Ustaz? Punna pallu gaga, si'ru panaung, nyi'ru kunai. Ka punna limannu nupanaung, bambang dulu ini. Iya, bilangnya anne. Jadi nyi'ru kunai. Nampa nutes, caranya tes apa, Pak Ustaz? Colek. Colek injo ri si'ruka. Nampa nuemos ya dulu. Pi'ru mako? Pi'ru pintallu. Ah, tangkasa' mintu. Ah, sah. Nusseng tommi kasia'na, tena tona bareppo. Iya. Kereang anjo nikana anynyoba iya, anynyi'ru. Nampa langsung nairu. Nampa nalumbutere. Nyamammi. Nyamammi, engka panremi puasanu nu. Katanya kau tau tes, anne kau tau nucobamo. Nah, itu jangan. Colek boleh, colek boleh. Ya kan? Nah, sala tena nairu. Itu. Karena memang kamu mantannya mengalih sambayang, tidak apa-apa kita berkumur, tidak apa-apa. Yang penting tena nua'lu gitu. Makanya ada pesan Nabi, nusawa lagi nutahan turerenu, sari bambanga, nupuasa, banyaklah berkumur, itu tidak masalah. Asal tena nanua'lukangi. Banyak berkumur. Sarri bambanga, nusalu nutanggung bambanga, nampa puasako karena musim kemarau, banyak basahi kepalamu. Jari punna inene' riolo nakana, "Teako je'nekika puasako," nasessa mentoki punna seng inene' nibilangnge. Nampa Na'bia nakana, "Punna nakodiko bambang, basai ulunnu, ulunnu." Jari punna sarring bambanga, nampa puasako, tokkos ulu. Tokkos, kasi jalang air, tannangi ri bawang ulunnu kaminjo. Tau dalle naiki. Tokkos ulu, nakana Na'bia, tai tokkos bawanu, tokkos ulu. Itu Nabi. Basahi kepalamu. Ya kan? Hausmu tak terbendung, banyak berkumur. Berkumur. Sigo'ko tama, sigo'ko sulu, itu berkumur. Sigo'ko tama, setengah go'ko sulu, lanynya' setengah go'ko. Nggak boleh itu, Bos. Ini aturan supaya tena battalaki kasi' puasaya anne, Pak. Kang nikulle ngasengki appuasa, nakikulle tama suruga. Kala'buki seng umuru' nirapikang tampulia, di. Jari teki bamboang anginne tau. Insya Allah, cukup sekian dulu apa yang bisa saya sampaikan, khusus Deng Nassa inne. Katena jana, nai kajai kamana-kana kapang, je. Iya, kamana-kana, u'rangi tau Deng Nassa, pappada doangai kodong. Iya, ka, tojemmi tena ana'na Deng Nassa, engka kamanakanga pasti nia' tong baji'na Deng Nassa nakasia'. Iya toh, tammena tau menjengkana, "Om, om. Pucca." Ya, Deng Nassa injo kodong. Kanikana pasti jamin pappalakki kamanakana, kana-kana kapiranya ana'na pala, iya, jadi kamanakana semmang kan begitu. Makanya doakan Deng Nassa, doakangi. Mudah-mudahan baji' injo lampana Deng Nassa diterima siagang baji' kabattuanna ri Allah Ta'ala. Mari kita doakan Deng Nassa dengan membacakan Ummul Quran Suratul Fatihah. إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم والمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، خصوصا إلى روح المرحوم Deng Nassa. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه. اللهم إنه وإنا من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، وخصوصا إلى روح المرحوم Deng Nassa. سلامة في الدين وسلامة في القبور وسلامة في يوم الحساب داخل الجنة. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين يا رب العالمين. Cukup sekian apa yang bisa saya sampaikan. Mohon maaf atas segala kekurangan. Uas Lawang, sekali lagi tidak bosan-bosan saya mempromosikan channel saya. Tetap selalu dikunjungi channel Uas Lawang di YouTube. Dan jangan cuma ditonton, di-subscribe itu lebih bagus. Subscribe, guys, like and share kalau memang suka. Tidak suka, cukup di-subscribe, jangan di-dislike dan tidak usah di-share. Yang penting subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.